Пӗрремӗш утӑм тӑвакан фермерсене пулӑшас тӗллевпе федерацин ятарлӑ программи ӗҫлет. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа май килнӗ таран кашниех усӑ курма тӑрӑшать. Акӑ Пӑрачкав районӗнчи Любимовка ялӗнчи Голубовсен ҫемйи патшалӑх грантне ҫӗнсе илме пултарнӑ. Ҫав укҫапа вӗсем аш-какай туса илсе тупӑшлӑ пулас тӗллевпе ӗне выльӑх ферми уҫнӑ. Голубевсен ҫемйи ял хуҫалӑхӗнче 2004-мӗш ҫултанпа тӑрӑшать. Чи малтанах тыр-пул акса ӳстернӗ, анчах та ку ӗҫ йӗркеллӗ тупӑш паманран выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетме шутланӑ. Халӗ чылайӑшӗ сӗт суса пуяс ӗмӗтпе пурӑнать, аш-какай туса илекенсем вара сахалтарах. Тата ку ӗҫре патшалӑх та лайӑх пулӑшать, ҫавна шута илмелле тет Юрий Голубев. Фермӑна кӑҫал ҫулла хӑпартма тытӑннӑ, кӗркунне вара хута яма та пултарнӑ. Выльӑхне те туянма май килнӗ. Фермӑра чи малтанах Герефорд ӑратӗнчи 59 ӗне валли вырӑн тупӑннӑ. Вӗсене кӳршӗри Тутар Республикинчен кӳрсе килнӗ. Ку ӑратри ӗнесем кирек мӗнле ҫанталӑка та чӑтма пултараҫҫӗ. Какай енчен вара лайӑх тупӑш кӳреҫҫӗ, ӗнесене сумаҫҫӗ, ашлӑх кӑна тытаҫҫӗ. Выльӑхсене шӑнасран шанчӑклӑ упраҫҫӗ кунта. Витаминлӑ лайӑх апатпа тивӗҫтерес тӗллевпе кредит илнӗ. Ятарлӑ техника, ӗҫре кирлӗ ытти оборудовани туяннӑ. Пӗтӗмпе фермӑна хӑпартма 25 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Вӗсенчен вуннӑшне хуҫалӑх ертӳҫи Юрий Голубев грантпа ҫӗнсе илнӗ. Ҫакнашкал ферма уҫӑлни ял ҫыннисемшӗн те пысӑк савӑнӑҫ. Ара, вӗсем валли кунта ӗҫ тупӑннӑ-ҫке-ха. Ҫитес вӑхӑтра Голубевсем ӗне шутне 420-е ҫитересшӗн. 70 тонна какай туса илсе лайӑх тупӑш илесшӗн. Пурнӑҫне тата та лайӑхлатас ӗмӗтлӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов.